Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Skody Superb Scout. Skoda Superb Scout to największa zmiana, jaka pojawiła się wraz z wprowadzeniem odświeżonej trzeciej już generacji Skody Superb. Dlatego pozwoliłem sobie zrobić oddzielny materiał. Do tej pory w drugiej generacji mieliśmy Skodę Superb Outdoor, a później w obecnej trzeciej generacji było coś takiego jak pakiet na bezdroża, który podnosił nam o 15 mm zawieszenie oraz dodawał płytę ochronną pod podwoziem. Scout jednak poszedł nieco dalej, chociaż nie za daleko. Po pierwsze, zawieszenie też jest podniesione i też o 15 mm. Po drugie, mamy też osłony, ale tym razem są one też po bokach, gdzie cały obraz auta jest chroniony. W związku z tym pojawiły się dokładki do zderzaków z przodu i z tyłu, a także mały napis Scout w okolicach przednich kół. Co ciekawe, do zwykłego Superba wciąż możemy wybrać pakiet na bezdroża, który jednak teraz podnosi nam o 10 mm auto, a nie o 15. Moim zdaniem Superb Scout jest nieco za mało podniesiony i spokojnie można było dorzucić kolejne 10 mm i zrobić chociaż te 25 mm różnicy. Wtedy właściwości terenowe byłyby jeszcze lepsze. A Scout, co ważne, ma tylko napęd na wszystkie koła, a także tylko najmocniejsze silniki. Czyli pod maską mamy 2.0 TDI 190 koni albo 2.0 TSI 272 konie. Pod maską testowanego egzemplarza pracował ten pierwszy, klekoczący wariant, który sprawdza się w Skaucie bardzo dobrze. Ma niezłe osiągi oraz stosunkowo małe spalanie. Po 120 km trasy takiej testowej, przejechanych głównie po autostradach, jadąc przepisowe 130 km na godzinę, zrobiłem spalanie 5,9, co uważam za ładny wynik. To, co mi się jednak nie podoba, to reakcja na gaz, która nawet w trybie sport jest bardzo słaba. Od momentu wciśnięcia pedału gazu do momentu, aż auto ruszy nieco szybciej, mija naprawdę sporo czasu. Zresztą, zobaczcie sami. To jest efekt, który już zauważyłem jakiś czas temu w innych modelach Waga i ma on chyba coś wspólnego z WLTP i nowymi normami spalin. Wcześniej czegoś takiego na pewno nie było, a auta reagowały znacznie szybciej. Zwłaszcza, że przecież Scout jest parowany tylko i wyłącznie z DSG, czyli bardzo szybką dwusprzęgłową przekładnią o 7 przełożeniach. Ale poza tym silnik jest naprawdę bardzo szybki i posiada nawet procedurę startu, a sprint do setki trwa 8,1 sekundy. Oj, można ładnie wystrzelić ze świateł. Skoda Superb Scout ma też dodatkowy tryb jazdy Offroad, który inaczej operuje nam doborem momentu, a także uaktywni m.in. asystenta zjazdu. Tak jak mówiłem wcześniej, zawieszenie jest podniesione, ale tylko o 15 mm i tego praktycznie nie czuć podczas jazdy. Środek ciężkości zmienił się tak mało, że jak dla mnie to Scoutem jeździ się niemal dokładnie tak samo jak zwykłym kombi. Czyli jest nieco sztywno, ale wciąż komfortowo i wcale tym autem nie buja. Układ kierowniczy jest do tego w miarę precyzyjny. No taki typowy WAG. Ja tam nie narzekałem. Nie można też narzekać na wnętrze, które jest proste, ale dzięki temu łatwe w obsłudze i praktyczne. W ogóle różnice względem zwykłej odmiany to jedynie te napisy Scout umiejscowione na fotelach oraz na boku deski rozdzielczej. Poza tym są nowe dekory, w tym plastik przypominający drewno, który w moim odczuciu wygląda nieco tandetnie. Zdecydowanie bardziej podoba mi się wykończenie, takie jak w testowanym egzemplarzu. Wykonanie, to jest jakość materiałów, a także spasowanie, jest dobre. Nie ma się do czego przyczepić. Tak samo jak i do schowków, gdzie z przodu mamy sporo przegródek na drobiazgi, jak i na nieco większe przedmioty. W ogóle Skoda Superb Scout, tak samo jak i inne Skody, ma oczywiście sprytne rozwiązania, takie jak na przykład skrobaczka ukryta we wlewie do paliwa, czy parasolka w drzwiach. Proste i bardzo miłe. Super Scout może mieć dwa ekrany w środku, gdzie jeden to opcjonalne, w pełni cyfrowe zegary, a drugi to ekran główny. Zegary mają sporo ustawień, tego co ma być wyświetlane, a także zmieniają się nieco kolory w zależności od trybu jazdy. Drugi ekran to ten od multimediów, który akurat w testowanym egzemplarzu był najwyższym modelem Columbus o przekątnej 9,2 cala. System działa bardzo dobrze, a reakcja na dotyk jest świetna. Zupełnie jakbyśmy obsługiwali smartfona i to takiego wyższej klasy.
Jeszcze zanim przejdę do cennika i podsumowania, to chwilę skupmy się na przestrzeni, bo to przecież jest jedna z ogromnych zalet Superba. Wymiary w kabinie się nie zmieniły względem zwykłej wersji, a to oznacza, że bagażnik jest ogromny i ma aż 660 litrów. Dodatkowo tą wartość możemy jeszcze zwiększyć poprzez złożenie tylnej kanapy, co niestety możemy zrobić tylko z kabiny. Poza tym kufer ma mnóstwo udogodnień, takich jak haczyki, gniazdo pod zapalniczkę, czy nawet wyjmowana latarka. Pod podłogą w opcji może być dodatkowa wanienka na drobiazgi, a niżej może być koło zapasowe albo zestaw naprawczy z dodatkowym miejscem na bagaże, w zależności od naszego wyboru. Z tyłu miejsca jest multum. Poważnie, nie ma drugiego auta w tej klasie, które oferuje więcej przestrzeni. Ba, nawet i klasy wyższe typu Mercedes klasy S nie mają tyle miejsca na nogi. Szok. Na głowę również nie narzekałem i miałem parę centymetrów wolnej przestrzeni. Fajną opcją jest pakiet, który się nazywa pakietem komfortowego snu, gdzie mamy rozkładane zagłówki, które jak zaśniemy, trzymają nam głowę, a także kocyk przymocowany do zagłówka. Pomysłowe, a raczej przytulne. Z przodu również nikt nie będzie narzekał na brak miejsca. Fotele mogą być w pełni elektryczne, dodatkowo oferują funkcję wentylacji, a także podgrzewania, a kierownica jest oczywiście regulowana w 2 płaszczyznach. Przed podsumowaniem pora na cennik. Tak jak mówiłem wcześniej, Superb Scout występuje tylko z najmocniejszymi silnikami, tylko z napędem na 4 koła oraz tylko z automatem. Ma on też od razu wyższe wyposażenie, stąd też jego cena startuje od 167 550 zł za wersję 2.0 TDI. W sumie to od razu jest mały upust i cena wynosi w tym momencie 163 550 zł. Jeśli chcemy benzynę, to trzeba dołożyć nieco ponad 5000 zł, czyli 172 400 zł w cenie regularnej lub obecnie w promocji 168 400 zł. Czy to dużo? Cóż, Passat Alltrack posiada dokładnie taką samą specyfikację mechaniczną, czyli ma te same silniki, te same napędy oraz tę samą skrzynię biegów. A kosztuje więcej, bo za diesla płacimy 174 790 zł, a za benzynę 185 290 zł. Warto też dodać, że cena Scouta jest wyższa od zwykłych odmian z tym samym silnikiem, nie tylko dlatego, że ma wyższe zawieszenie i dokładki, ale też w standardzie ma wyższe wyposażenie. Moim zdaniem uterenowione kombi mają znacznie więcej sensu niż SUVy. Nie mają tak mocno zepsutej aerodynamiki, a są tak samo praktyczne i wciąż mają dobre właściwości terenowe. Właśnie taki jest Superb Scout, czyli uterenowione kombi. Jeśli nie lubisz SUVów, a potrzebujesz czasem zjechać z utwardzonej drogi, to Scout będzie świetny. Wizualnie Scout naprawdę wygląda fajnie, zwłaszcza w takich kontrastowych kolorach. Jedynie mógłby być nieco bardziej podniesiony. Wtedy potrafiłby pokonać jeszcze większy teren.